Hi video khat ana sem kit tiuvin chu video pen chu hile. News tabanga kiphong hin na hijongle. Lai news tabanga kiphon ji ahi, kaga ledoh nom chu amaho hin, bong khat ji mai mai ahi, eiho eingoh nau, Chanung kiti khu a Kuki hon Meitei bong athat pouve tia Assam Rifle hon clarification ape u hin. Chong hi amahon atahsan lou jiu ahi. Amahon Kuki ten kabong u athat uvin Kuki ten kabong u ipi ham hoilai basan, khat a pat a hin alauvin athat uve video viral hong tampi akimu e tia hi. Aseina chi pen hi, video hi ga veu tiuvin. I ve chai teng le chi video pen a chu, thupi chu ahipoi na hijongle, iga het nom u, iga ei khat diu, kadei jal a chu kahin sem got hin ipi le video chu ana ve masa u te o. ꯆꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯁꯟ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡ ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯕ ꯂꯨꯞ ꯏꯀꯜꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡꯖꯝ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯃꯤꯇꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ MRC ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯍꯥꯡꯕ ꯏꯀꯜꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡ 30ꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 10:30ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯅꯨꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯅꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯡꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯔ 100ꯔꯣꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯔꯥꯎꯟ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯇ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯁꯟ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯟ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯃꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯁꯟ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯇꯔꯦꯠ ꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯕꯁꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯦ 30ꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯀꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯑꯃ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯕꯁꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯕꯁꯟꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯅꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯟ ꯀꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯃꯤꯇꯔ 150, 200 ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜ ꯄꯣꯁ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒ CRPFꯀꯤ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯁꯟ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯔꯦꯡꯗꯨ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯆꯪꯍꯜꯂꯒ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯂꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯃꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯞꯄꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯇꯩꯗ ꯊꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯈꯦꯠꯅꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 30ꯗ, ꯇꯥꯡ 30 ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯁꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯥꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ, ꯁꯟ ꯀꯥꯞꯄꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯀꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯤꯗꯅ ꯁꯟꯁꯦ ꯏꯀꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯤꯒꯠꯄꯤꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Chulai a hi aga seina hin, Sanatomba Meitei IKAL President pa thusei pen chu kahin ledoh ding ahin, achesa date 30 May nidan 10:30 AM vel chun Chanung Meitei kho a bong Kuki hon ahin kap un, thalgin jong akihen Assam Rifle ho a kona Kuki hon bong akap u hinte tia report aga bol u le Kuki ho AR hon aga vetlha u le bong kap kithat kamu pouve, Sagolmang Police Station in jong bong kithat aumpoi ati jeh uvin mipi ho jouse akisoh tan, Taret kho a kon Thokchom Basan in date 30 nikho a kabong kalhasu hung kile tapoi tia hi asei hi. Na chuban le aga sei kit na hin, tin IKL report ahin bol e hiche Hiche kho nikho mama chun Chanung kho a kom Kuki hon bong athat uva akaito pet video viral akimu e. Hiche video a bong hi Basan bong ahi tia hi asei hi nalai. Amaho bong khat jeh jeh a hi media dinga thil hung sei jing ahi ve. Chuban nalai sei ne bong kikapna mun kom ahile meter 150 to 200 ho vela kigamla ahi tia asei hi. Na chuban nalai ga asei kit na hin ahile. Assam Rifle post jong aumin, chuban le CRP post khat jong aume. Amahon AR camp koma bong ahung kap thei uleh AR le Kuki ho kithukopna anei u hi tia asei hi vin na. Ti proof ahi Kuki Meitei gal central government in pantum anei u hi kadei pouve tia last na pen a hi asei hi na. Laiya news a kihou te chaina pen a asei. Chuban le laiya hi kalunggel neo khat chuban le kangaidan kaga sei nom in. Meitei ASR hon bongpi khat aman maimai jongle thupi lapi tah in media masanga thusei dingin akichu tho nalai uvin na. Tia hi ahi May date 30 eiho nei le gou, in le lou tamtah akichom u, agu a ahal vam u ti ahaimil long, ahaimil u ti diu vem na. KPI district maimai a eimi ho gancha Meitei hon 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 a loi le bong, vohcha, ahcha, vatot, agu ho hi ASR hon amaho bang hin sei di hileu hen. Media jouse a jong asun ajan in kisoi seng pontin, iga jih jongle kijih seng lou ding ahin. Kuki chate nei le lam ho hi ilunggel jouse ahiloule ei khat jouse hi paper khat in kijih uvang, tukum a hung kijih chai lou ding hin na ilung. Amaho bong khat maimai a gamtin khomol aso jeng ahi uvin. Tua hi eiho bol lou pipi jong chu eiho bol dan in sei uvin, bong khat jeh maimai a Kuki te asumin se gon nalai. Hitabang chu ahi uvin, Meitei ho hi. Tia Meitei toh ichen khom kit diu hi kei vang kadat jong kadat thei tapon. Meitei toh koi ham cheng nom ding. Tua hi eiho hi Meitei toh hung chen khom kit ngei ngei u le, tua SA itiu, UT itiu, isap ijah jah u hi natu nachate khang a jong namu talou ding u ahi. Tia hi eiho ipi ibol ngai uvam, iti ipan ngai uvam, iti kitho ngai uvam ti ho chu nahon jong nahesoh kei uvin seilou vin jong, thu jong itam sea la seikhel um nom in, chuban le mi jahda kisei nom in hijeh chun thu jong tam sei pong katin, hichan hin ka video kaga ledoh thei, hichan hin chai kin, phat dang kit dan le video a ledoh thei um a la khan ledoh kit hijeh chun, neihin ki support jing un lang, neihin vetpi jing un lang, share thei thei na jong neihin share pi jing un ding un lang, ka subscriber ho le ka viewers ho chunga ngehna lenpen khan nei ahi. Ahijongle tunia video kabol doh thei, kasei doh thei chu hichan chun tan tin, phat dang kit dan le video in ana kimuto khom taute. Ahijongle tunia ding hichan hin chai thange.